Halo, selamat pagi. Selamat bertemu kembali dalam channel saya, Alex Alin Vlog. Jadi, senang menuju ke Lambe. Ada urusan kerja sedikit. Saya bawa kamu orang meniti jalan Pen Borneo sepanjang jalan pergi Lambe itulah. Oke. Hari ini saya menaiki Isuzu D-Max Single Cab 3.0. Tapi saya bukan review kereta, oke. Nah, saya cuma bawa orang tengok apa yang saya buat setiap hari lah. Bila ada customer yang perlu bantuan, kita pergi ke tempat diorang, so kita orang akan pergilah. Okay. Alright, sur layan. Oke, seperti yang anda lihat, ini adalah jalan Pen Borneo, ngiri pergi ke Lambe. So jalan ini kita pakai jalan bypass. Dia akan untuk kita pergi ke Lambe ataupun jalan Pen Borneo, banyak jalan lah. Dari bypass ni boleh, dari pasar pun boleh, masuk saya jalan dari Taman Nawab tu pun boleh. Kita akan sampai dekat destinasi dalam 41 minit daripada Miri. Oke, sampai-sampai itu kita berbual. Cuaca hari ini agak bagus, dia tak terlampau panas. 2 hari sudah, semalam cuaca agak kelam lah, agak mendung. Oke, semalam pun ada hujan, jadi hari ini dia cuaca baik lah. Oke, selalu dia saya akan keluar bersama budak training lah, tapi diorang sudah habis training, so saya kita pergi satu orang. Sebab kes yang kali ini dia tak rebit lah, dia cuma ambil data. So sekarang kita masuk jalan Riam, so kita pakai jalan shortcut. Boleh saja kita lurus pakai jalan airport, melalui flyover tu lah. Boleh saya terlepas gear, guys. Memandu single cab dalam keadaan kosong, belakang bucket tu memang agak melompat-lompat lah, ya, agak kurang selesa lah. Saya pun lupa cek pressure tayar tadi berapa. Sebab kereta ni tidak silap saya ada orang pakai roadshow pergi ke Ulu hari itu. Mungkin tayar agak keras lah. Ini jalan Riam ya, guys. Ini jalan Riam. Kalau kita pergi ke kanan tu, itu jalan pergi ke Taman Tumpu. Kalau kita pergi ke kiri ni, kita akan tembus Pen Borneo nanti dari Sungai Dalam lah. Dulu masa selalu pergi ke kebun. Nah, inilah jalan yang kita orang lalui. Saya kebun kita orang ada dekat Lambe, tapi semenjak emak saya sakit, agak lama lah saya tidak pergi ke kebun. Mungkin sekarang kebun tu pun dah tak ada jalan. Dulu jalan memang ada, tapi kena melimpas sungai lah, sungai kecil. Tapi dah beberapa tahun, dulu pun masa kita orang selalu pergi ke kebun tu, jembatan yang kita bina dengan buloh tu selalu dihanyutkan air. Ini sudah berapa tahun, saya rasa jembatan buloh tu memang tak ada lagi lah. Dulu kita orang repair jembatan tu berapa kali ya, ada dalam 3 kali ke 4 kali, macam tu lah. Apa yang saya risau dengan GoPro ni, guys, GoPro ni selalu dia overheat, dia kerap overheat. Saya pakai GoPro 9 kerap overheat dan cepat makan bateri. GoPro ni saya simpan dekat dashboard. Dia kemungkinan overheat tu memang ada. Sekarang kita sudah keluar jalan Pen Borneo. Nah, inilah jalan Pen Borneo. Tapi tak lama lepas ni
dia akan melalui jalan yang one way lah, jalan yang 1% tak siap tu. Saya tak tahu bagian lain dekat jalan Pembonia Sarawak ni, mungkin ada jalan lain yang tak siap lah, seperti jalan ni. Ini jalan yang tak siap tadi lah yang saya maksudkan. Nah, sekarang saya tengok saya punya GoPro ni dah start. Dia punya screen tu ada hitam putih. Saya tak tahulah Pro yang sebelum ni ada masalah ini ataupun tidak, ataupun yang selepas GoPro 9 ada masalah ini ataupun tidak. Dengar-dengar kata GoPro 11 ataupun 12 kata silap, dia dah start upgrade, so dia tak ada masalah overheat lah. Sebab GoPro 9 ni dia first yang ada screen dekat depan. Tapi screen tu saya tutup lah, saya tak pakai. Kalau saya pakai screen depan dengan video 4K, so dia punya bateri tu cepat drain lah, cepat habis. Mungkin inilah keadaan jalan Pen Borneo kita guys. Kalau yang single line ni, kita kena ikut orang berbaris lah. Tak seperti jalan Pen Borneo lah, senang kita overtake. Ini jalan 1% yang tak siap tu. Kepada korang yang belum subscribe tu, bantu saya dengan subscribe, share kepada teman-teman. Kalau korang minat dengan konten yang saya release, konten yang saya buat, korang boleh subscribe lah. Masa kemudian Kenny balik daripada Belaga hari tu, saya dengan Kenny ada berbual. Jadi saya agak tertarik sikit lah dengan adventure pakai motosikal. So next tu nanti tak tahulah, saya sekarang dalam dilema, sama ada saya perlu sell saya punya suara tu. So saya ada satu buah kereta lagi dekat rumah, Satria saya yang lama tu. Jadi saya masih boleh pakai Satria lah kalau perlu kenderaan. Jadi saya bercadang tadi untuk menjual saya punya suara dan membeli sebuah motosikal lah. Tapi itu perancangan sih guys, sebab nggak sayang lah untuk saya menjual suara saya tu. Jadi kalau betul jadi, saya akan buat video kita travel pakai motosikal. Tapi tak berdua lah, kita pakai satu buah. Sama macam konten orang lain yang riding. Oke, ini dekat Batu Lapat deh, tak silap. Ini macam Batu Lapat kecil apa. Mohon maaf kalau saya punya suara tak berapa jelas, sebab jarak antara saya dengan kamera ni agak jauh lah. Kamera ni saya letak dekat dashboard. So sampai dekat ni kita panggil area Laku. Dekat sini dah start jalan Pen Borneo yang dual lane tu lah. Ini loji Sarawak Water. Sekarang Laku dah tak ada lagi, dia bertukar nama kepada Sarawak Water lah. Di dalam loji Sarawak Water. Saya masih ingat dulu guys, masa Miri dilanda tak ada air sebab pipe pecah dekat jalan yang saya limpas tadi tu, Batu Lapan tu tak silap. Saya sempat mandi dalam loji ni. Saya mandi dalam loji ni dengan keadaan 3 hari tak mandi. So masa tu dia orang cakap kalau nak ambil air pergi ke loji Lambe lah. Jadi saya pergi ke loji Lambe ni ambil air. Saya tanya guard tu, "Bang, boleh mandi tak? Saya ni dah 3 hari tak mandi." So saya pergi tanya dia orang cakap boleh mandi dekat yang ada shower besar tu. Gila besar dia punya shower tu. Shower tu mandi macam boleh 5 orang.
Saya mandi dekat situ. Itulah pengalaman saya dekat Loji Lambe ini. Tak tahulah masa tu mungkin ada orang lain kah yang ada macam situasi saya mandi dalam tu. Tu pengalaman premium lah. So kita terus mandi guna air Loji. Memang sejuk. Sebab masa tu saya pergi dalam pukul 7 ke pukul 8 malam. Memang sejuk lah. Okay, ini adalah jalan Lambe ke Bukit Soh. Dulu jalan ni dia 2 light saja pergi dan balik. Sebelah kiri ni, di sinilah kita orang punya apa tu, kita orang punya kebun. Kalau tengok ini jembatan Sungai Kong. Dekat bus stop ni, area ni lah kita orang punya jalan pergi kebun ke belakang sana. So sekarang tak tahu keadaan kebun tu macam mana, sebab datuk saya pun baru meninggal terlepas lah, tak silap. So dia selalunya dulu dia yang akan pergi, sebab kebun dia bersebelahan sebenarnya dengan kita orang punya kebun. Dia suruh pergilah, tapi semenjak dia sakit dalam beberapa tahun tu dia tak pergi kebun sudah. So kita tak tahu macam mana keadaan kebun dalam sana sudah. Mungkin next time saya nak melawat kebun tu lah, mungkin lah, sebab dulu saya ni agak berani kalau nak pergi ke hutan sorang-sorang. Tapi sejak nikah dewasa ni saya agak kurang berani lah. Tak tahulah, mungkin semangat tu dah hilang ke apa ke. Dulu hutan belakang rumah mak saya dekat Kampung Lereng tu, saya dah berapa kali ya explore hutan tu. Tapi yang tu okey lah, sebab dia kalau sesat tu dia turun dia bukit tu, memang terus kampung orang lah. Kalau yang dari belakang tu kampung Pujuk Tanjung Batu. So kita tak takut. Sebenarnya bukit Lereng tu dikelilingi oleh panda. Walaupun sesat dalam tu, senang saya keluar. Just turun bukit, memang akan jumpa jalan. Dulu kalau tak ada jalan Pemborneo ni, untuk sampai ke kampung saya dekat Betong, mengambil masa dalam 9 ke 10 jam. 9 ke 10 jam. Sebab last saya pergi hari tu, saya jalan dalam pukul 2 petang sampai dekat Betong dalam pukul 10 Tapi masa tu tak dapat laju, sebab Azia, wife saya tu, dia problem sikit. Masa tu sebenarnya kita dua dah luar hati nak pergi ataupun tak nak. Kereta pandai ubit. Sehari sebelum tu saya pergi tukar coolant. So masa saya tukar coolant tu, mungkin coolant tu gigit lah radiator tu. So menyebabkan kereta tu sedih nak jalan, dah gerak balik kampung tu, dia jadi overheat. Tiba-tiba lepas tu ikut tak sejuk. So kita berdoa saja supaya tidak overheat. Okay, next ni adalah jalan Bukit Song. Kalau dulu Bukit Song ni memang terkenal dengan jalan yang agak curam. Jalan yang ni dia baru siap dalam berapa bulan yang lepas. Masa kami dua kini pergi ke Belaga tu pun jalan dia dah siap. Dulu dia pakai yang ni, orang nampak kan, ada satu jalan naik atas ni. Itu adalah jalan lama, yang ini jalan baru. Tapi yang pelik dia, jalan baru ni dia buat jembatan. Bawah ni ada saluran. Ini jalan Bukit Song. Kalau dari Miri ke Taman Negara Lambe, kita akan melalui jalan Bukit Song ni.
jalan dari Miri ke Bukit Song ni dia tak tinggi, tapi nanti awak semua akan lihat betapa curamnya. Yang dari dia tak curam, cuma dia turun tu agak panjang lah ke bawah, lepas yang jalan satu ni. Nanti anda sendiri lihat lah. Kalau dulu Bukit Song ni menyimpan banyak macam mistik. Tapi ini saya tak buat saya tak buat video paranormal, okay? Saya cuma menceritakan saja. Kalau anda pernah dengar, kalau orang Miri dia akan tahulah jalan Bukit Song ni memang agak keras. Dulu jalan two way saja, banyak kemalangan berlaku dekat Bukit Song ni. Sekarang pun masih ada juga kemalangan dekat jalan Bukit Song ni. Walaupun jalan dah elok, kalau anda lihat ni guys, inilah jalan yang saya cakap tadi. Dia akan panjang pergi bawah sana. Ini kalau kereta tak kuat naik, orang kena berhenti lah tepi. Taklah, dia tak berhenti, cuma orang kena slow lah. Sebab jalan ni memang agak panjang naik. Inilah jalan Bukit Song, jalan yang orang paling takut dulu. Dia bukan takut apa, kita takut mistik tu lah. Kalau jenis kereta yang tak kuat tu, yang macam kancil, siap-siap lah korang dekat tengah tu. Korang memang akan slow, kereta akan sebut, confirm. Jadi yang sebelah kanan ni, yang ni adalah Taman Negara Lambeh. Sebelah kanan ni, dia tak agak terlindung lah. Minit lagi untuk sampai ke tempat tujuan. Saya harap dia punya jalan masuk ke tempat tu tak terlalu dalam. So, saya sekarang pakai tayar 80. Saya takut dia orang kena off-road pula. Last time saya pergi ke Hulu bersama dengan komen, tapi dia memang berpengalaman lah. Dia memang berpengalaman dalam off-road. Okay, next time semoga kamu orang tengok apa yang ada dalam Taman Negara Lambeh ataupun Modern Forest. Dulu saya dengan wife selalu pergi Modern Forest setiap satu kali dalam satu tahun. Tapi last saya pergi hari itu, dia orang tengah renovate, agak suram, jadi kita orang tak pergi lagi lah. Okay, next time kita pergi lagi. Kita tengok apa yang ada perubahan dekat dalam Modern Forest tu. Bagi korang yang pernah pergi tu, orang boleh komen lah, menarik kan tempat tu. Kita juga dengan Taman Negara Lambeh. Lah saya pergi hari tu, saya pergi dekat, kalau cuma pergi tempat yang dekat tu lah. Bisa ada 15 minit lagi. Seperti yang orang lihat sebelah kiri tu, sekarang dah dilindung oleh rumput-rumput tu. Kau dapatlah sesat. Kalau yang sebelah kiri tu, supaya yang ni orang tengok. Ini dulu orang cakap kawasan padi lah. Okay, tidak lama lagi saya akan sampai dekat kawasan yang kondusif masuk. Ada satu simpang.
baju emas lampoy. Saya perlu masuk sini lah. Oh, jalan gravel. 3 kilometer lagi guys, masuk ke dalam. Okay, tak apa, kita coba kan. Tapi saya rasa kamera ni tak boleh letak dekat dashboard lah. So ni jalan gravel, nanti dia akan ke kiri dan ke kanan. Siap, kita park tepi dulu. Tengok dia boleh setting tak dekat dia punya room mirror tu. Sekarang bateri tinggal 34%. Harap dia cukup lah. Tapi saya ada bawa bateri spare, jangan risau. Sekarang kena faham lah situasi pakai GoPro ni. GoPro ni memang kuat makan bateri. Lama dia tak dapat lah. Mana ni? Kalau gantung dekat leher tak berapa nampak. Korang takkan nampak dia punya gear lah.